43 aphong Republic Day Diphu rongsopi along kepaman pon. PMGSY atovar keklem kasai aphuthak Ronghidi pen Arsong arat atum ning kangsamse kachepaklang. Upper Dillaji Vophong Hanse pen Diphu mile 5 kelengthor atovar keklem kasai ajok KSYC UKYA asong atum ning kangsamse chepaklang pon. Kardom, pini Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Prekjam adim along ingdeng 73 Republic Day katalon pon ason thakthaksi Diphu rongsopi along setame aningkanvang ason pining lethota ingdeng 73 Republic Day Diphu Govt Boys Higher Secondary pathu aklam along mesen pen katalon pon. Detpi angkang along Republic Day katalon pon asonsi Diphu administration atum pen Diphu Govt Boys Higher Secondary pathu aklam along ingdeng 73 Republic Day mesen pen katalon pon. Bangso ajaimek adap apor malom pen pangcheng ponsi sorkar asai hem kedo-an along detpi alama pangjar pon rinti. Laso aphi Diphu Gandhi Park along setame detpi apo mate Mahatma Gandhi lapen detpi apharman kachesong pen apran kedam nang-an atum aphan kachikimo pado ponlo. Labangso aphi puthot Diphu Govt Boys pathu aklam along setame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen detpi alama pangjar ponsi mei pangcheng ponlo. Mei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kaningje pon ateng ke non kikhibom asorkar pen ajoksi Karbi Anglong arlo kedo-an kachingthur amo setame klem pon bomlo. Bonta corona avur akeso pen ajok ko-an ma kachingthur asai keklem pon nangji ateng pen klem pon longledetlo. Lasi non ephrang kevangjilang arni la-an sose kachingthur amo klem pon thu bompo pusi ningje. Labangso aphi Diphu along kedo raikom saikhi atum pen chenglok CRPF, Home Guards atum pen parade setame paklang ponlo. Bangso ajaimek along kedo-an asai setame avur akeso pen kachepajokji aphan akimi SOP aron deng ponsi kedo-an asai ta mesen pen pachun ponlo. Hojai along tame Karbi Bhavan kimbomlo, lapen Biswanath Chariali along tame Karbi Bhavan kimbomlo, don mangle atum. Don mangle atum, kachangli pen apopi lapen ilitum amonit atum hadak don dak kedam, laso avarsai kipi ponji aphan lahai klem ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council pen land revenue ahin pen akejoi pen nelitum non an longle apatta akejoi pen kipi Karbi Anglong kedo inglong aso atum aphan lakh thom ra bang kre-isi abang pu abang pi atum aphan longle apatta akejoi pen piponlo don mangle atum. Don mangle atum, aji ringkre lo atum, Karbi Langpi tame, ilitum thang, Karbi Anglong Autonomous Council pen ilitum thang nata, dak avarsai along unde. Karbi Langpi Hydro Project along tame ilitum, Karbi Anglong Autonomous Council pen, State Government chingvai chingsai pen, non a Chief Minister abang ilitum aphan nangpulo, je revenue sharing alam aputhak, lapen ilitum aphan nangpiponlo. Lason thakthaksi, Bokajan along setame ingdeng 73 Republic Day mesen pen talon pon. Bangso ajaimek along Bokajan SDO Civil arideng pensi detpi alama pangjar ponlo. SOP akimi aron ateng pen Bokajan SDO Civil atum chepatirpi ponsi Bokajan CCI pathu aklam along ingdeng 73 India Republic Day mesen pen ingsamjin pensi pachun ponlo. দিন। কাৰণ 1950 চনৰ আজিৰ এই দিনটিতে ভাৰতবৰ্ষৰ ৰাজধানী দিল্লীৰ ৰাজপথত দেশৰ প্ৰথম ৰাষ্ট্ৰপতি ডক্টৰ ৰাজেন্দ্ৰ প্ৰসাদ দেৱৰ উপস্থিতিত প্ৰথম গণৰাজ্য দিৱস পালন কৰা হৈছিল। আৰু এই দিনটোতে ভাৰতবৰ্ষৰ আত্মস্বৰূপ সংবিধানখনি গৃহীত হৈছিল। সেইদিনাই সাৰ্বভৌম ভাৰত গণৰাজ্যৰ আত্মস্বৰূপ আমাৰ সংবিধান গৃহীত হোৱাৰ এই ঐতিহাসিক দিনটিত Diphu pen Longsodar Ingti, Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Hamren pen kilometer 12 kahelo Hamren constituency kaparlo Arsong ahavar Sokme apam angden along Hamren Ronghidi Arsong kacheleng PMGSY atovar akele kaselam kasai oi aphuthak rong arat atum pen chokche pusi ningduk chepaklangpon. Labangso Ronghidi Arsong kacheleng atovar kaselam lake contractor Komol Giri si cheparidengponlo. Rong arat atum pen kethanpon ateng ke bangso adim along aphrang atovar so along thangnat kihudunthu avepinsi black topping selamdunphit pusi akoi pipon. Black topping kaselamji aphan dorchit an longle kihut kavedet ajok akung daisap ansi carpeting selam nangkok. Laso ajok drain kihutji athai anta ave. La-an aphi ta ko-an ma ajam kethe nangji ateng ledamdepinlang pusi rong arat atum pen than pachini. Dak Arsong arat lo mate a-center pen lo, laso atovar nelitum kenangsot atovar lo, lasi nelitum asar atum sitame un-an abang nangbor-ipilo, sita keklem kedam nang, a-contractor atum abang, alanglitum abang nangklempi pemimedet. Tovar ajam kibithu ong Tata Mobile pen bike anta chepek dorde set a-PMGSY atovar abangke kaselam kechokche ajoklo. Lasi bangso atovar ke puthot cheselam thuvek nangji pusi Ronghidi Arsong arong arat atum sodak pen pachiniponthu. Chepek dorde ladak la Tata Mobile pen la akehongni agari anta chepek dordedetlo yo alam abang le. Lasi la chu damtang ta dak dumper chingkoi tanglo. Kevang dorde si hapu aliar pongtong der amatsi hapu dong yar phitlo gari abang. Lasi nelitum pu abang ke laso atovar abang mesen pen nangbonaipi asonte pusi nelitum rat atum abang ke kachiningri dolo. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Sorkar pen rong rup along ta pachingthur nang pu pen penang an me lang tovar setame klemponbomlo. Bonta asai keklem kachepahemphu atum jasemet engineer contractor atum angsong pen keklem nangji atoi ateng pen keklemkle pen ajok penang an adim along setame rat atum ning kangsamse dopik ason. Lason thakthaksi Upper Dilaji Vophong Hanse arong pen Diphu mile 5 an kelengthor atovar keklemvek nangji ateng pen klemkledet pen ajok UKYA lapen KSYC asong atum pen ning kangsamse chepaklangpon. Bangso ahut UKYA Central Rapchunbang Uttom Timung pen kaningjepon ateng ke Vophong Hanse arong pen Diphu mile 5 kelengthor atovar along keklem kasai oi lapen PWD asaikam atum pen kelang kapangkre pen keklem nangji aron ateng pen keklemkledet ajok nelitum ning duklo. Arlong setame kipi nangji ateng kalisi akaprek arlong kipi rong ajok atovar tangte angko pen tovar hinu paphrang rong. Lasi prapjin pen labangso atovar mesen pen selamle pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan pinpur alo pi pen bangso atovar keklemvek a-contractor pen engineer atum aphan license pangthanpon nangkok pusi ningje. Pini labangso adim along kevang nang-ikok abang ke itum labangso atovar keklem mane ining kangsamse. La Vophong Hanse arong pen hala Pasmal bypass an labangso atovar non klembom. Hala baja ba kosong de ko, nong de. Amen sitin dolo. Rajesh Tandon. La contractor Rajesh Bajaj atum keklem ining kephodunde mate ining kangsamse la-anchot ta kalilang itum la Karbi Anglong PWD Road Division. La alangtum sitame laso adim along ardi kipidunde. Alanglitum labangso idea mate ahavar alanglitum a isi a-SO do, alanglitum sitame labangso adim along kapangkredunve ajok alanglitum kam keklem kechokche. Laso apotsi nelitum abang pini labangso adim along nahong binangkok. Halapu KSYC Diphu Regional amaiphu Sonjit Terang pen kaningjepon ateng ke labangso PWD atovar North East Planting Commercial Private Limited atum pensi bangso atovar selamponlo. Bonta bangso atovar along keklem nangji aron ateng pen klemkledet asonsi thekponlong. Bangso along PWD asaikam atum komane private contractor atum aphan arpu kipidet pen kelang kepangkredunve ajoksi labangso asai ninghang alingsi klemponlonglo. Lasi prapjin pen bangso asai puthot klemponthu pame nangji. Lapen jongsi klemponpe pulote sodak akachesong sitame dengpon nangkok pusi ningje. Plantation Commercial Private Limited company atumsi labangso contract keklemlo. Sitame labangso atovar along alanglitum PWD mate labangso atovar along aron ateng pen alangtum labangso asai abang klemkledet. Alanglitum non keklemtang lake lo, first coat mari-etlo, lapen second coat maridet pen sitame ladak metal kethok nangji aron abangke alanglitum aron atang pen thokthedetlo. Lasi non neli ilitum Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang kehai aphan kachiningri kangtung mate lamjai keje kangtung ke lahelo. Alangli ke inut engineer trick mate rat asai keklem kemesen abangphu mate BJP sorkar government atum motto ke-en lahelo, na khaunga na khane dunga pu labangso motto ke-en pen alanglitum ideology abang chetontedet asonsi theklong. Lasi nelitum labangso North East Commercial Private Limited Company atum aphan kipu kangtung lahelo, labang do, metal abang alanglitum chiphur-etsi puthot aron atang pen labangso metal along ko-ansi kipi nangji ma, laso ateng pen kipi nangji aphansi nelitum sodak pen alangtum pinremlo. News report, Karbi Anglong Live. Aningkanvang asonsi pining lethot ta Hamren rongsopi along Republic Day katalon pon. Bonta Assam sorkar ahukum kipipon akimi SOP atengsi ingdeng 73 kechok detpi alama pangjardunlo. Labangso ase kethe abongphar pen kerot kaparju kopi koson adimlo. Bonta pangri pangdon pon amei kali. Ase kethe abongphar pen kerot kaparju pon lake ingdeng 73 kepleng katalon pon Republic Day amei. Adim lake West Karbi Anglong Hamren rongsopi along. Assam angkangpi arlo aningkanvang along pen pening aningkan katalon pon Republic Day avaikang thedung kacheprek dam abangke pening aningkan dokoklo. Bangso kacheprek pon nangkok athepi lake corona keso avur ajoine. Sorkar ahin pen pening aningkan aron atang kelar pen seta ingdeng 73 kepleng Republic Day amei Rongbong Ronghang pathu aklam Hamren rongsopi along ta talon ponlo. Adap porphai 7 apor pen sai kapachun pon 73 angdeng kepleng detpi alama kangthur pon lake West Karbi Anglong Deputy Commissioner Sangpi Krishna Barua pen lama kengri along Assam sorkar pen ke-ongdung sai kepachun pon amo klardak alamthe bang 500 armu athengno along than pachini pon. Assam sorkar pen kacheparai pon aron armu aphai bang 500 pen abat kalidet nangji pu kapangdak ateng pen armu jumhek pen seta 73 angdeng Hamren rongsopi along kepachun pon theklonglo. Ingdeng 73 katalon pon Republic Day avaikang along MLA Rupsing Teron pen pherangke atum athengno nangkepachinidun alamthe lapuson henlo. Mane ingdeng 73 kechok Indian Republic Day pu nangtum debe chinine jati jokdet pen pini abangke Indian solajong kachari ponji, so aron isi kedeng pon kecheng arni lo, pini ingdeng 73 kechoklo. Lasi pini arni abangke ilitum bangphutin ta chinine po India angbong along constitution along kedo an kapachun ponji aphan constitution aron ateng pen Indian mane adet along ingsamjin ingsamdop kachingthur kangkam keklem ponji aphan pini arni songson abang ta mane itum Indian alama kengri along itum eso aseme dengsi itum ansosi longri angbong ingsamjin ingsamdop pen kedo longji aphan kachingthur kam keklem ponji aphan itum chesik. Pening aningkan katalon pon Republic Day avaikang Hamren along akimi SOP ateng pen alongtin a-school aphan ta march past kachepate pon ave. Bangso pen ajok Assam Police atumsi march past pado ponlo. Laso angbong kejor kelan pen chenglok jutang jubat kapaklang pon ave. MLA Rupsing Teron pen district hini arat aphan kachiningri. Bangso kachiningri alamthe lake Indian Constitution right ateng pen rat akemang 244A aphuthak kehang pon ington nangne lapen arnisi kechunvekji. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arat aphan ta kachiningri abangke Karbi Anglong angbong ta itum constitution a-right itum kedo kapachun ponji aphan ta itum 244A Autonomous State ta itum kehang ta ington nangne lang. Pen itum longvekji athe abangke pini arni songson abangke constitution aron ateng pen kapachunji aphan keklem ponji aphansi sorkar itum kedeng ponji arni apotsi itum Karbi Anglong arat aphan ta 244A ta constitution a-right ko apotsi laso kehang mo ta Karbi Anglong arat aphan ta neli laso kehang abang ta ington kedetji kehang ver peji longdet tik itum sang kedetji aphan ta neli ketu. Karbi Anglong Live pen isi kelang chari pon along angthek kelongdam lake rong arak along pen pinpo atum nangchetongdunde. Pherangke atum pen karjupon ison alam, klem barim risim ke-ot akorte atum pen sorkar angbong kachetok MoS alamdon clause 2.3 aphuthak MLA Teron asangho aphan karju. Bangso aphuthak karju alam voi pherangke atum angno nangkethak pon ateng ke bangso MoS alamdon kachetok pon lake isi kemesen aphan. Laso angbong ilitum Karbi arat aphan thangnat akasiksak ave. Athe abangke mesen pen itum kamatha pensi laso alo abang itok do pusi Karbi Anglong arat ta kalosong ponji aphan itum tak than isi ta thekdam longle. Akeme aphansi itum thekdam longle iti kamatha lo. Athe abangke Sixth Schedule aron ateng pusi ta, tak abangke ilitum sirkep abang bang akhei aso aphan pidet pu abang kali. Sirkep abang ta itum Karbi ST atum ta thuklongji. The general kadokave putamti sirkep aphan abangke non ST atum ke la sirkep angbongsi thuklongpo. Bahar sirkep along ta Karbi atum ba ST atum thuklongle pu alam kali ta abangke. News report, Rongbong Terang, Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.